Hi guys! So for today's video, magluluto ako sura. Ang sura na ako niya na eh. Baboy. Hagason na ako tapos magluluto-luto ako pansit. Di ba? So yan na, after niya luto ang pansit. Hi guys, my name is Cassie Arellano. Welcome to my vlog. So for today's video, mga kaputik, magluluto ngani kita hin pansit na hin maghahagas kita hin baboy. Ngan waray ko na ito igpakita ha iyo dida an akon pagtiros han baboy, ngan yana piprituhon ta na, baro diri rumamay nga saragwakon. Kay tungod nani na pirmi na la may sabaw an aton sura, yana, hit aton igsusura, waray naman sabaw para mamara naman, chares. Basta ginhagas ko na la dida hiya, kay nayakan kasi hira, akon man la kuno ini, tapos kon igsinigang ko man, baga masumo man, matiwa man ini nga. Ngan waray ko na ito igpakita an full video, kay syempre mahalaba an aton video. Ngan kay tungod naluto naman an aton hinagas na baboy, yana magtitikang naman kita paggisa han aton pansit, kay tungod niyan nakumpleto naman an aton rekados. Basta, gin-una ko dida paggisa an mga fishball na hin kikiam, baro diri rumamay nga saragwakon, basta amo na ito. Ngan after pira ka minuto kay baga namimilit na hiya, haunon ko na liwat na saragwakon. Baga pamati ko ito dida pa la nga part, baga napapalpak na ako, chares! Super OA. Basta, amo na ito, basta maluto na, goods na ito, chares! Ngan yana ngay-an, igsusunod naman naton paggisa an aton mga lamas, baro diri rumamay saragwakon, chares. Ngan ginminikos-mikos ko na la dida liwat an carrots, kay siyempre, baa daw nga harumamay nga saragwakon. Ngan after pira ka minuto, ginbutangan ko na la ito dida hin oyster sauce, tapos na hin tubig, kay para kumaladkad na liwat hiya. Ngan siyempre, kay kaladkad naman, babalikon liwat naton an aton sun-ad, ngan yana, pagtitimplahan na liwat naton. Basta, ginbutangan ko dida hiya hin lima nga paminta, kay para maharang-harang hiya an kaguti, chares. Ngan amo na ito dida hiya, ginbutang ko na liwat an kikiam na hin fishball. Ngan siyempre, igbubutang na liwat naton an aton bihon tapos an aton kanton, baro diri rumamay nga saragwakon. Basta ito dida nga time, namamalas gud man ako kay sobra hin paso na gud man. Waray ko ngay-an ito dida ubusa an kanton tapos an bihon kay siyempre guti la naton karaha kun ano la an sumakto, asya la nakon ibutang. Ngan pagpira ka minuto na pag-inukay-ukay, asya na ito an aton hitsura han aton ginluluto nga pansit. Ngan siyempre, diri ta maiiwasan na diri naton tilawan kun ano ba it rasa, kun baga kulang ngani, pagdudugngan ta pa. Pero kay okay naman, maghulat na la kita pira ka minuto ngan aton haunon na. Aton diri pa naka-follow akon, pag-follow na kamo, ngan tubtob na la dinhi. Bye-bye!